Mäin Numm ass Fabienne Colling. Ech si Co-Fondatrice vun der Associatioun Touchpoints. Touchpoints gouf de Summer 2016 gegrënnt, suite um Afflux vun de Refugiéen an deene Jore virdrun, fir d'Leit ze ënnerstëtzen bei der Sich no enger Aarbecht oder fir sech selbststänneg ze maachen. An deem Kader hu mer de Programm Sleeves Up entwéckelt. A mir ënnerstëtzen dobäi Refugiéen an Demandeurs d'asilen, awer méi an méi och ëmmer Migranten, déi nei zu Lëtzebuerg sinn an déi aus Länner kommen, déi net onbedéngt enger westlecher Ekonomie entspriechen an déi den Entrepreneuriat no anere Reegele liewen. Wat beim Projet Räishaus ganz spannend ass, ass, datt si ugefaangen hunn, iwwer hire Projet nozedenken an en ze plangen, wéi nach kee Mënsch vum Covid geschwat huet. Je suis Dalir, je suis kurde iranien. Rice House est des plats typiques iraniens. 2016, je contactais avec Touchpoint et aussi on va donner lui beaucoup les aider, beaucoup les idées, les business plans, les registres de commerce, pour les TVA, pour les marketing. Tout all aider nous pour ouvrir les magasins et on, on va commencer les, les deuxième projet et jusqu'à maintenant bien passé. Nous avons beaucoup clients. Duerch déi Zäit, déi mer mam FSE zesummegeschafft hunn, hu mer eis Partenariater mat verschiddenen Institutiounen an och mat verschiddenen Donateuren intensifiéiert. Ech kann nëmme jidd all Projet un d'Häerz leeën, an déi Zäit am FSE ze notzen, fir den Know-how ze konsolidéieren an de Prozess méi kloer ze strukturéieren.